Zettór mazé bóle murar bútore góliyóre ebadot gorér. Ettókkunor mazé maattú bóle eddinna fet furedde, "Ó fut Juraic, tui hoçé asós? Mottún ekká toré saibólla bicí afzú lagér." Eén hoói bóle górottún dui rakát nomás fori za cúru goijjé murat. Zaite, zaite, zaite ze faárot Juraic asé, faár íbar tolat giyé. Zai baade dhak marer, "Ó fut Juraic, tui faáror uore asós né? Molla ekká dolo, molla ekká dehá gor ó fut. Tolla fet furedde bordac gorí nofarí, górottú toré saitó aiccóm dé." Fua bóle nomásor niyot baindí. Ekkán córiyotor mosola zanilo. Zodi nofol nomás óile, ki óile ze? Nofol nomás óile fuaye zodi niyot baindé, zíye zodi niyot baindé nofol nomásor, maye de bafe dhak maille nomás báñgi fela foribó. Foros nomás no. Foros nomás óileó báñgi fela foribó. Ekkán hotá asé, baf áñçi nofaré, maa áñçi nofaré, lepthinot goillé, fesaraf hánat giyé, za foredde zaga yíanot mazóttu dheing asé otóba gañt asé, foille duk faibó otóba mori zaibi. Héen óile foros nomás foredde óile dua, onottú nomás báñgiyóre onor baf mare basai lowa foribó, subhánallah. Juraic rahmatulláhi alai, ibá abed accíl, alem no accíl. Zettór mazé no mate, nomásot dei no mate dua. Asóle honó no mate de no. Maye hoódde, "Allah, añár fut Juraic e murar uore tái baade aññí dhak dilam ar añár loi no mate de. Ó Allah, tui sailé faribi, uggúa zaniya maiyafuar áta beizzot gorí dehaic." Zenákkur maiyafuar áta uggúa beizzot gorí dehá tui. Hone boddua diyé de? Maye boddua goijjé de. Mere muhtarom buzurg ar dustó, e dec yíanor mazé bóle ek giróstorot maiyafua uggúattún tuangor maincór zi hotó din baade baf sára uggúa feçot mazé fua óiye. Zenar fua óiye. Ettókkunor mazé ze fua óiye, maiyafua íbare bicí gorí thiañ di, maiyafua íbare hoó báiye de bóle, "Ó murar bútore uggúa Juraic buzurg asé dua, íbar bóli hoic." Maiyafua yían hoó cúru goijjé ódode. Asóle honó íbar fua no. Ettókkunor mazé manúic ól bóle faijja aijja bekkún zai, "Ó Juraic, tui murar bútore eçé buzurgi goródde, farat mazé betal gorí di aiccós, omuk zagar omuk maiyafua íbattún feçot mazé tor uggúa baiccá óiye neka sára." Eén hoi murar bútore zai, Juraic rahmatulláhi alaire kiyé centar golat der, kiyé laçí loi marer, kiyé góra báñga, górar háñda golat der, mane ze dhoilla boçoilla beizzoti gorí gorí baijja baijja mari mari farat mazé loi giyé, subhánallah. Mere muhtarom buzurg ar dustó, ettókkunor mazé Hozrote Juraic rahmatulláhi alai mare, Juraic rahmatulláhi alai, zettór mazé manúic óle insáf salicor mazé boiccé, ettókkunor mazé hoódde íba tor fua né hoó, maiyafua íbar feçot asé de íba. Ettókkunor mazé Juraic rahmatulláhi alai hoódde íba añár fua no, añár fua no. Hotodin baade bóle baiccá íba óiye. Baiccá íba zettór mazé óigiyoi, ettókkunor mazé formadde, "Ó Juraic, íba tor fua né hoó?" Ettókkunor mazé Juraice hoódde íba añár fua no. Keén tor fua no? Aró uggúa de bóle bari doro gorí. Ettókkunor mazé Allar kudurotir torfóttun Juraic rahmatulláhi alaire kolobor bútore zanai der, elham gorí zanai der, "Ó Juraic, tui fua íbare hoitó hoilé, ehón hosúr bon honnúa diyan hoibó, tui fua íbare ekká hoibólla hoó." Cóñço gura fua, 2 maicca, 1 maicca fua íbare ettór fua uggúa mate né ze? No mate. Héndilla 3 maicca fuare matai fare de zat íba hon? Allah. بے پدر پر زندہ پیدا او کند، بے پدر پر زندہ پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. Duniyair mazé tinnúa bóle cóñço dhúlinor fuaye matté. Uggwá Hózorote Isa alaihissalatu wassalam, dui lomborot Hózorot Yusuf alaihissalatu wassalame cóñçot táite Yusuf alaihissalamore zettór mazé Azize Misiror bibiye tuhumot lagail, héttor mazé uggwá dhuloinor fuaye gobá dil. Tin lomborot Juraic rahmatullahi alaire zettór mazé manúic ókkole noóiya nahók tuhumot lagaiye, héttor mazé dhuloinor fua ibáye gobá dil. Etókkon mazé Juraic rahmatullahi alai ibáye formadde, "Ó gura fua, tui har fua de, yián tui gobá de." Etókkon mazé manúic ól beggúnor muúntun cóñço dhuloinor gura fua ibáye hoódde bóle, "Ó decibaci manúic ól, e aññí Juraicor fua no, Juraic buzurgor fua no. Añár maa ze górot asé, añár maarot mazé uggwá sóol sorade gurúp fua asé, goru sorade uggwá gurúp fua asé, e gurúp fua ibár fua, aillar fua. Tuáñgor górot aillar killa aillar fua. Bazai diyé de har? Juraicor." Mere muhtarom buzurgo ar dusto, maye zette ekkána gorí boddua goijjé, Allah tobarok wa taala e Juraicore duniyait táite beizzoti gorí dahaiya. Ho kisímma maincóre Allah duniyait beizzot goríbo hoi? Tin lombor. Eçe bútore ek lomborot maa bafor naforman. Ze honíkiye zodi maa bafor naformani goríbo, Allah tobarok wa taala manúic ibáre duniyait táite beizzoti goríbo. Añárar eçe uggwá manúic, tuáñgor manúic eriya. Mole uggwáre uggwá suar maijjé. 13 bosór ziyól háçaiye Allah taala manúic ibáre. Bari, gari, nari, gór, duar, bebosa, hás karbaror obáb no aiccé. Ekkuare ziyólottu eçe kembot aiccé de manúic ibá. Tin lomboror mazé zalem, ze honíkiye zulum goríbo arekzonore, mozlumor dua Allah taala forda sára kobul goríbo. بترس از آہ مظلوماں کہ ہنگامِ دعا کردن، اجابت از در حق بہر استقبال می‌آید. Allar Arobin ókkole formadde, hóde mozlum ókkolor bodduattún dhoraiba, hítarar duare Allah taala miyólar uottún asmanor uore tulilo, subhanallah. Hétolla Allah tobarok wa taala añára onora beggúnore zaráttu maa baf asé, beci beci maa bafor hédmot goríbar toufik dan gorouk. Zaráttu maa baf mori giyói, ítara sairgán ham goríbo. Ek lomborot maa bafor koros ada gorón. Dui lomborot maa bafor egana gucthí ókkol asé de ítarar loi bála bacón. Tin lombor maa bafolla sódka hairat gorón. Sair lomborot maa bafor kobor ziyarot gorón, dua gorón. E sairgán ham goríle kiyamotor moidanot manúic ibáre maa bafor formabordar banaiyóre tulibo, alhamdulillah. Yá hoón óiye de hotá. Afzol amol dahái diyé de Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoón óiye tinnán. Ek lomboror mazé الصلاة لوقتها, woktor uore nomaz fora. Dui lomboror mazé maa bafor ehsani gora. Tin lomboror mazé والجهاد في سبيل الله. Allar nobi formadde, afzol amol óiye de Allar rastar mazé neeli mujahed ókkole, Yuhudi, Nasara, Kiristan, Borma, Mog, Allar naforman ókkol loi jihad gora. Afzol amol hoón bóle? Tinnán. Ek lomborot woktor uore nomaz fora, dui lomboror mazé maa bafor ehsani gora, tin lomboror mazé jihad gora. Jihad gora yián afzol amol. 484 wa Kuranor ayat jihador sombonde Allah taala nazil goijjé, subhanallah. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, Allahu tabaraka wa taala Kurane pakor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم. Ó imandar ókkol, tuáñrattú ki óiye? إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. Ó imandar ókkol, tuáñrattú keén óiye? Tuáñrare zodi jihadot neilto hoilé, اثاقلتم إلى الأرض. Honikka zodi tuáñrare hoó jihadot neelo, Allar rastar mazé neelo, en hoó de óile, استثاقلتم إلى الأرض, tuáñra duniyai loi bazi kiyá táko? Lagi kiyá táko? Gór, bari, bibi, baiccá, fuain cúain loi lagi táko kiyá? Hín bekkún hári loi de zat íba hon? Honókiyottún fuain hári loiyé, honókiyottún gór hári loiyé, honókiyottún bibiré hári loiyé, honókiyottún dec hári loiyé, hín bekkún loiyóre, kiyottún gór hári loi deháiye, kiyottún bibi hári loi deháiye, kiyottún fuzzi hári loi deháiye. Hín bekkún Allar onor loi zagói de. Añárar iyót mazé guzur asé de, banek zon aiccé de ek femilittún. Sóuwa fua accíl, fañsúane sóuwa fuain uno bekkún mori giyói, haçi félaiye tulatulir. Bibiró haçi félaiye. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, héndilla gorí bekkún hári lode zat íba Allah. Ó duniyair manúic ól, imandar ól, tuáñrar zodi hoó za dóile, tuáñrar zodi hoó za dóile, honíkkiye hoiyé dóile, jihador moidanor mazé nelo, héttor mazé tuáñra duniyai loi kiyólla bazi táko hoó sai? Añára eriya, Allah dhak maredde. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Allah formadde, hayate duniya yián loi ahérator bodolar mazé razi ói giyós goi de no hoó sai? Hayate duniya yián loi ahérator bodolat razi ói giyós de né? فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Allah formadde, hayate duniya yián, e duniyair hayat yián ahérator bodolar mazé samanno olfo jinis, kessú no. هي الدنيا أقل من القليل وعاشقها أذل من الذليل. Allar Arabin ókkole formar, duniya yián olfottú olfo, turattú tura, homottú hom ekkán jinis. Ze honíkka duniya yián loi acek óibo, cóñço jinis yián loi, manúic íba ókkolottu aró beci beizzot óibo. Ókkolottu aró beizzot manúic íba, zibá duniya loi acek óibo, ói tákiba. Héndilla duniya yián saiyóre jihadot no nelodde né, Allah formadde. Zodi nelode óile kiyá, Allah tabaraka wa taala Kurane pakot ar zagat formar, بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Allah formadde, tuáñra zodi añí húdar dinor modot goró, tuáñrar maa boinain ókkolore rep goijjé de, tuáñrar decor mazé tuáñrar mosóit hári loiyé de, tuáñrar koborostán hári loiyé de, mane ze Foir Moloi Cáh huzuror modorosa, ami Aizamfuror modorosa, Moknomar modorosa, mane ze Mongdur Siddor Farar modorosa, Fukkulor boro boro modorosa accíl, ín hári loiyé de kafer Yahudi Nasara ókkole, Mog Buddhist ókkole, ítarattún hári loi tuáñra modorosa bañdibálla, tuáñra zaga inot mosóit bañdibálla, morkoz bañdibálla, zodi jihad goijjó de óile, Islam dormo forosar goríbálla, tuáñrar nizor gór bari loibálla, tuáñrar fuzi haçi félai de ínor bodola loibálla, tuáñra zodi dec iánot zai lorai goijjó de óile, إن تنصروا الله, zodi Allar dinor modot goijjó de óile, ينصركم, Allah formadde, añí tuáñrare modot goríyum. Añára lamile modot goríya hon? Modot goríya zat Allah. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, ويثبت أقدامكم. Allah formadde, tuáñrattún honó dhor nai, honó boi nai, tuáñrattún honó sinta nai, tuáñra zai lamiyóre ham cúru gorí dibi. ويثبت أقدامكم. Allah formadde, añí tuáñrar kodomoré otol rakíyum, zomai rakíyum. Házar házar lokkó lokkó zodi Yahudi Nasara ókkol muntu aiyé de óile tuáñrattún fiñárar borabor forba no laibo. Añí tuáñrar kodomoré otol rakíyum, estekamot rakíyum, Allah formadde. Allah e Kurane pakor ar uggwá ayatot formar, ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Allah formadde, ولا تهنوا, tuáñra himmot no háraiyó, ولا تحزنوا, perecan no óiyo, وأنتم الأعلون. Ó imandar ókkol, tuáñra bekkúnor uore, tuáñra bekkúnor uore táiba, إن كنتم مؤمنين. Tuáñra zodi imandar óiyo de óile, añáráre Allah pake cómosto duniyair gair koum ókkol bekkúnor uore raikbó ki táile bóle? Iman táile. Imandar ówa foribó kintu. Iman loi za foribó. Rosule pak sallallahu alaihi wasallame jihador sombonde hadisor maze ki boyan formaiye sóiya. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Hozrot Usman ibne Affan rodiyallahu taala anhur rewayot, Nasai Córifor hadis. Añí hodir Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hadis boyan gorédde yián añí nizor hane fúinni. Hozrot Usman ibne Affan rodiyallahu taala anhu, zibáre Allah pake Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame jonnotor bocharot di. Ibáye formadde, Rosule hadis ibá boyan gorédde añár cúddor hane fúinni. Allar nobi formadde, يقول: يوم في سبيل الله. Allar nobi formadde, يوم في سبيل الله. Ze honó uggwá manúic ek din Allar rastar maze cómot di, hodin ze? Ek din jihador moidanor maze cómot diyo, خير من ألف يوم فيما سواه. Nizor górot maze tái 1000 bosór ebadot gorattú beci betor. 1000 din, 1000 din ebadot gorattú aró ek din jihador moidanor maze neiliyóre cómot diya yián beci betor. Allah añára bekkúnore jihador moidanot neili Mog Buddhistottú nizor decóre hári loiyóre, nizor din, dormo, toblig, talim, Kuran, hadis, one ze mosóid, madarasa biyakkóre ujala goríbar toufik dan gorouk. Boro gorí hoón amin. Aró zure hoó amin. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rewayot, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hadis bornona gorer. Abu Huraira formadde, añí hodir Rosulor hadis ibá boyan gorédde añár hane fúinni. يقول: موقف ساعة في سبيل الله. Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, honó uggwá manúic jihador moidanor maze tura gorí cómot di, 1 gónta cómot diye dóro, خير من قيام ليلة القدر عند حجر الأسود. Allar nobi formadde, 1 gónta cómot yián Lailatul Kodoror din raitta Hajar Aswador samne zai ebadot gorattú afzol, alhamdulillah. Jihador moidanot neili 1 gónta cómot diya, Lailatul Kodoror din raitta Hajar Aswador samne zai ebadot gorattú afzol. Lailatul Kodoror din raitta ebadot goille hodún suwab? 83 bosór 4 mac raite dine ebadot goijjé de dun suwab. Hé dun suwab jihador moidanot 1 gónta cómot dile suwab. Subhanallah. Hadis corifor maze aiccé, قال النبي صلى الله عليه وسلم: يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين. Allar nobi formadde, jihador moidanor maze neeli zibá nizor decor lai, nizor maa bafore kotol gorí felaiyé de, nizor maa baf cóhid gorí felaiyé de, nizor decóre hári loiyé de Mog Buddhist ókkole, hínot maze abar Islam dormo forosar goríbolla, Islam dormore bolobala goríbolla, zodi jihador moidanor maze neeli cóhid óiye de óile, manúic íba zetoroilla guná goríbo gorouk, Allah tobarok wa taala somosto zindigir guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Cóhidor zindigir guná maf, ekkán guná bóle maf no goríbo, foror hók. Allar rastat neeli nizor foran dileyo Allah tobarok wa taala ekkán guná maf no goríbo, yián ki ze? Foror hók. Hadis corifor maze aiccé, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rewayot, íbaye formar, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame uggwá jomaat Allar rastar maze di feçar, jihadot eri. Zaite zaite hoddúr zai baade ek sahabittún Gastala ziraiyé dé éçe, bicí thík duijjar ói de tót, gastala bóle uggúa fanir fath kuwa asé, kuwa. Miçá fanir kuwa, ibáttun fani gín ó bicí gom lager. Kuwa bái yó bicí cúndor, gasór sába yó bicí. Sahabi ibáye hoódde, yían mazé ekkána gorí zirai, faní gín ó háiyum, yían ekká aram goríyum, zargói de ítara agottú zoggói, aññí fore yían mazé ziraiyóre abar ítarar fúañti dol óiyum boi, ítarallói abar dol óiyum deri. Sahabi ibá abar mone mone báfedde, e hotá yíanoré Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zodi no hoói de óile, beétor no óibo, zaiyum boi ódode. Eñ hoói ódode fúañti giyói. Hoçé giyói de ze? Jihadot giyói ódode. Zai baade jihadottún, larair moidanottún zeéñtte wafes abar aigiyé goi. Huzur sallallahu alaihi wasallamore formadde, "Ya Rosulallah," Allar nobir dorbarot aros gorér, "Ya Rosulallah, zaibar cómot mazé uggúa gastala tíyai de éçe, thánda fanir kuwa yó uggúa lot failam, gasór sába yó bicí zuit mikká lot failam, yían mazé tíyaito mone accíl, ziraito mone accíl, faní háito mone accíl, uitará agottú zaile zoggói, aññí fisottú zaiyóre ódode ítarallói dol óiyum, endilla uggúa dile dile kiyal goijjílam." Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó sahabi, héen no goijjó, no goijjó, no goijjó. Kiyólla hoói faróne, ze honó uggúa añár ummotor morotfua maiyafua, añár ummotor morotfua maiyafua jihador moidanor mazé neeliyóre 1 gónta cómoi háçaibo, manúic ibá nizor górot táki 70 bosór nomaz forattú afzol, alhamdulillah." Jihador moidanot neeli 1 gónta cómoi háça, nizor górot táki bóle 70 bosór ki goijjé ba? Nomaz foijjé ba. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó añár ummotor morotfuain ól, maiyafuain ól, tuáñra yían no soónne? Allah pake tuáñrar guná maf gorí de fán. Allah tabaraka wa taala tuáñrare jonnotot dahel gorí de fán, yían tuáñra no soónne? Allaye bóle guná maf gorí dibo, jonnotot dahel gorí dibo, yían tuáñra no soónne?" Etukkúnor mazé sahabaye keram ókkole aros gorér, "Ya Rosulullah, becók, yían óiye de Allar rastar mazé neeliyóre jihad gorá. Allar rastar mazé neeli jihad gorá, Allah pake guná maf gorí dibo, Allah pake hoçé dahel gorí dibo, jonnotot dahel gorí dibo." Hadis corif ibár mazé Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor ummotor morotfuain ól, maiyafuain ól, ó sahabaye keram ól, tuáñra e hotágan zani rakó, ze honó uggúa añár ummotor morotfua maiyafua jihador mazé zodi neille de óile, hottóran cómoi hoói faróne, uggúa uñçóttun hémmikká dur thani baade, arekbar hát uzan tulá foré de tún, goru, añárar decót óile goru muc hoó na. Dudóre hémmikká thani aní baade dudór bát abar hátor uzan tulá no foré. Héttoran cómoi zodi añár ummotor honó uggúa morotfua maiyafua jihador mazé neille de óile, wajabat lahul jannah. Allah tabaraka wa taala manúic ibálla jonnot wajib gorí diye, alhamdulillah. Manúic ibálla bóle jonnot wajib. Ar uggúa hadis, Hozorot Abdullah ibne Abbas rodiyallahu taala anhur rewayot. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame Abdullah ibne Rawaha rodiyallahu taala anhure loi aró sahabaye keram ókkol loi uggúa jomat bañdiyóre jihador moidanor mazé fathar. Hozorot Abdullah ibne Rawaha rodiyallahu taala anhu hoódde, añí zairgói de Modina Córifottún. Arekbar Rosulore dekí né biccác nái. Aziya cúkkurbar Rosulor fisone ekká jomat nomaz fori, ahéri sá ekkána sai, Rosulor loi ekká ahéri mulakot gorí zaiyum boi. Zadde ítara beinna zoggói, añí ekká házuinna gorí zaiyum. Héen zettót mazé hoói mone mone erada gorí táigiyé goi. Cúkkurbaror din jomat nomaz fori baade Huzur sallallahu alaihi wasallame fissá firi saádde Abdullah ibne Rawaha rodiyallahu taala anhure fisóttu dekér, fisóttu sai dehá zar. Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó Abdullah ibne Rawaha, tuñí beinna no zaiyóre táigiyó giyói hoó sai. Tuáñr sáñti ókkol bekkún jihadot giyói, tuñí kiyá táigiyó goi?" Abdullah ibne Rawaha rodiyallahu taala anhu formadde, "Ya Rosulullah, Jihador moidanot zaigói de eçé, ar honó ai faijjón de biccác nái. Onor ar honó dekím de yíanor biccác nái. Onor ekká céc sá, lasor sá, ahéri sá ekká saibólla. Onor fisóre ekká aziya cúkkurbare jumar nomaz foribólla táki goi diya. Eén zettót mazé hoiyé, Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó Abdullah ibne Rawaha, zodiyó Allah pake asmanor nise, zominor uore zettór fitibi asé, fura duniyair sombot, bari gari nari, zaga zomin zedin asé, ín bekkúnor girós zodi tuáñre bana dóile, ei sombot ín bekkún zodi tuñí Allar rastar mazé sodka goró dóile, tarforeyó zai, biyáne sore zará jihadot giyégoi, ítarar borabor sóab hásil gorí no faribá, no faribá." Jihadot nelar ekká ekká fozilot né beci ze? Bout beci fozilot asé. Allah añára onora bekkúnore jihadot nelibar toufik dan gorouk. Hozorote Muaz rodiyallahu taala anhu, Allar nobir ek sahabi, Yomonor mazé fathar. Jihadot fathar de. Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhure zettót mazé fathar, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Muazore hoódde, "Ó Muaz, أخلص دينك يكفك العمل القليل." Ó Muaz, zettóran ham goríba goró, ekhlasor sáñte goillé tuáñlla kafi goríbo, subhanallah. Hozorot Muazore hoódde, "Ó Muaz, tuñí de zor goil zuddór moidanot, abar ettú aibá de, añí foigamborore Modina Corif dekóne biccác nái, dekóne biccác nái." Héen zettót mazé hoiyé, Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhu Allar nobir fagol accíl. Zar zar hañder, "Ya Rosulallah, one zodi Modina Corif no tódde óile, añí Yomonor mazé lorait zaiyóre ki faida óibo hoó sai?" Allar nobi formadde, "Ó Muaz, kare nobuwot, zate nobuwotottún baré beci boro. Ze hamololla Allah pake añáre di feçáiye duniyair mazé, ham yián goron nan, añí nobittún baró beci dhoóñr. Jihad gora yián Rosulottú baró beci dhoóñr. Jihad no goittó buli añára foijjonto din aitó no ze." Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhur córile no buzer. Ar sahabaye keram ókkolottú hondilla Allar nobir muhabbot accíl. Yián eddúrottu ekkán hotá buzaiya. Ek sahabi Allar nobir dorbarot zai aroz gorér, "Ya Rosulallah, kiyamot hoóñtte óibo, متى الساعة؟ Ya Rosulallah, kiyamot hoóñtte óibo?" Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó sahabi, kiyamotolla ki toiyar goijjós?" "Ya Rosulallah, beci nomaz fori no fari, nofoliya nomaz fori, beci nofoliya ruza yó dóri no fari. Ya Rosulallah, hono beci amol goijjí de no. Allar Rosulor muhabbot ontoror bútore zomai faijjí diya." Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó sahabi, من تشبه بقوم فهو منهم، المرء مع من أحب." Allar nobi formadde, "Ó sahabi, sinta no goris, sinta no goris. Kiyamotor moidanor mazé tor kolbor bútor zar muhabbot asé, tui zar solasolor duniyait, zar muhabbot tor kolbor bútore asé, kiyamotor moidanot ibar fúañti óibi ya." Yáni Allar de Rosulor muhabbot táile kiyamotor moidanot Rosulor fúañti uçibi, subhanallah. Allar nobir muhabbot ekka ekka accíl né beci accíl de? Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhu zar zar hañder. Rosulore no dekíbo hoiyé de. Hañdi hañdi bóle zargói. Huzur sallallahu alaihi wasallam fise fise barai der. 3.5 mail foijjonto zaga bóle barai dito giyé Hozorot Muazore Rosule. Zaite zaite zettót mazé Hozorot Muazore buz di no farer. Allar nobi hoódde, "Ó Muaz, sinta no goijjó, sinta no goijjó, ocanti no óiyo, perecan no óiyo. Zodi tuñí Yomonor mazé cóhid ó de óile, Zodi tuñí jihador moidanot cóhid ói zogói de óile, sinta no goijjó. Háliya binná kiyamotor maçor mazé añár ummotor ulamaye keram ókkol beggúnore fisóttu di, ulamaye keram ókkolor zándagan onor hátot di, Allah tabarak wa taala tuáñre jonnotot dahál gorí dibo. Alhamdulillah. Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhu hañdi hañdi zuddór moidanot zar. E Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhu lorai goitté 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 Islam dormo iyanore forosar goríbolla, one ze Fijir mazé, Brazilor mazé, bel uçódde Fijit, bel golódde Brazilot, fura duniya iyan beggúnolla Islam dormo foribálla Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhu Urdunor mazé cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hozorot Muaz Urdunor mazé cóhid. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, aijja añí edde one góror mazé bibir muk sai, bibir muk sai zodi tái zai goi de óile, fuainzindor muk sai tái zai goi de óile, one ze Arkanor zobine añálla hañder, onolla hañder, ó bái, gas gusálaiya hañder, fáre hañder, doijjaiya hañder, mosóit madarasa hañder, nizor baf dada koboror mazé félai aiccí de ó fut, Bangladecor mazé giyós goi, 9 bosór ói zargoi. Añí bafor cídanto añí ebbar subhanallah hoilé fossé na. Baf ma dhak marer, sára di farir né ze? No farir. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, etolla huzur beci dhor lage, jihadot gile de manúic mori zagói, cóhid ói zagói. Górot táile no more, jihador moidanot gilé moriba, hayat furaile górot táile moriba. Keéngorí juddó goijjé sahabaye keram ókkole sóiya, cóñço cóñço duwa ansari fua. Beggúnottú zurai ai niki ze, céc gorí dim de noóile. Cóñço cóñço duwa ansarir fua. Gozuwaye Bodoror cómot zettót mazé musolman edde kafer ókkol lorai goríbolla sób bondó gorér, Abu Jehilla edda hottú tíyai cúndor gorí sób bondó gorér. Ar edda hottún musolman tíyaiye sób bañder. Hozorot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu, zibáre Allar nobir pak zubane jonnoti buli hoi jonnotor kúckhobor diyé, subhanallah. Hozorot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu lorair sófor mazé tíyaiyóre dhenneikká sar. Sar de uggúa gura fua. Ei fuainde ei ratiya waz fúinto no aiccé né, cóñço fuain, endilla ari. Cóñço uggúa gura fua. Mone mone bafedde, aijja zuddór moidanor mazé zodi añár dhenda hottú uggúa dhoóñr fua óito buli, dhoóñr uggúa juwan fua óito, honó muckilot musibotor thaimor mazé hazot aito, bandhaikká sar, sar de dhenda hottú uggúa gura fua. Etukkúnor mazé fua uggúaye hoódde, "Ó sasa, Abu Jehillare sino né?" Hozorote Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó futuinna, Abu Jehillare ketti?" Hoódde, "Añára fúinni de, Abu Jehilla bóle Rosulor canor mazé beci gail de, añárar Rosulore beci gali gulic gore. E hotálla Allah zator kosóm gorí hoóir, ze zator kobzar mazé añár jan asé, ottún foijjonto zuddór moidanottún wafes no óiyum, ottún foijjonto no sariyum, zettún foijjonto Abu Jehillattu mora foribó, noóile añáttu mora foribó." Ekka ekka kafer mucrik ókkolore duniyaittún nisto nabud goríbolla, kafer mucrik ókkolore oçaibolla, kafer mucrik ókkolor netare furaibolla, e zobanar cóñço cóñço fuain ókkolottu ekka ekka gairot accíl né beci accíl de? Hozorot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhuttu bóle, en kúci aiccí, en kúci aiccí. Hoódde, añár dhakottún dhoóñr uggúa bolwar juwan fua táito buli añáttu deddur kúci no laito. Bandha hottú asé de íbaye hoór bóle, "Ó sasa, Abu Jehillare sino né?" Hoódde, "Abu Jehillare kiyólla?" Rosulor canot beci gali gulic gore, o zator kosóm gorí hoóir, ze zator kobzar mazé añár jan asé, ottún foijjonto sári no diyum, Abu Jehillare dekí dóile, Zettún foijjonto noóile aññí moriyúm, noóile Abu Jahíllare furaiyúm. Ó Arkanor nojuwan ól, ó fordanocin maa boinain ól, ó murubbi hozorot ól, óttun foijjonto Arkan decóre sári nodiyúm, zettún foijjonto añárar jan asé, noóile Yuhudi, e Mog Buddhist, inottú dóngco ówa foribó, noóile Arkanor musolman ól bekkún fura foribó. Lillahi tokbir. Boro gorí hoó, Allahu Akbar. Lillahi tokbir. Naraye tokbir. Lillahi tokbir. Abu Jahílla zettór mazé sóf bondi gorédde háñçer bóli. Itarar hotá yían no fura, hétukkúnot háñçedde dehá zar. Zettór mazé Abu Jahíllare dehá zar, Hozorot Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó futuinna, tuáñra tuwodde manúic íba wá Abu Jahílla sóo dháhottún sóf bondi gorédde wá." Héen zettór mazé hoiyé, Muaz ibne Amor, ar uggúa óilde Muaz ibne Afra, duní zonor nam Muaz, bafor nam bec kom. Fuaye dinuwaye tolowar loi, hoilla ciyara dikkóne, eçiyar fuaindóre hoilla ciyara hoilé honó no sinibó, onora murubbi ókkole sinibá ya. Hoilla ciyara zendilla za, héndilla zai mottor. Ekebare Abu Jahíllare hámela gorón muckil accíl gúrar uore. Ekzone bóle gúrar théng sai mari diyé, ar ekzone Abu Jahíllar théng sai mari diyé. Ekzone gúrar théng sai mari diyé, ar ekzone Abu Jahíllar théng sai mari diyé. Gúra yó fori giyé goi, Abu Jahíl yó fori giyé goi. Duní zone mariyóre Abu Jahíllare ekebare norom gorí felaiyé. Ar uggúa Muawwas ibne Amor, ar uggúa juwan accíl, híbaye zaiyóre Abu Jahíllare aró mari diyé. Ar ebbar zai Hozorot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu galeban, ar uggúa sahabi, híbaye zaiyóre Abu Jahíllare ekebare matare gaattún juda gorí di felaiyé. Ó Arkanor nojuwan ól, ó murubbi hozorot ól, héndilla gorí lorai zodi gorí dóile, Arkanor zobinot zai zodi héndilla gorí zuddó gorí dóile, sahabaye keram ókkolor moto zodi lorai gorí dóile, Arkan dec yían añárar átot aite beci deri no laibo. Laibo né ze? Allah Kurane Pakor mazé formar, "إن تنصروا الله ينصركم." Allah tabaraka wa taala formadde, ó añár bonda bondi ól, "إن تنصروا الله", tuáñra zodi añí Hudar dinor modot goró dóile, "ينصركم", añí tuáñrare modot goríyum, "ويثبت أقدامكم", tuáñrar lorair moidanor mazé estekamot táibolla, otol táibolla, añí tuáñrare théngore sabet kodom rakíyum. Lorair moidanor mazé mozbut gorí rakíbo hoódde Allaye. Etolla mere muhtarom buzurgo ar dusto, jihador moidanot neeli zetodin foijjonto mehénnot no gorí, nizor zan edde mal bebohár no gorí, etodin foijjonto honodin dec lot no faiyó. E dece o dece uitte uitte gorí dibo hodin bekar. Ek góror mazé zodi uggúa baiccá dóro, maiyó aiccé, hóriyo aiccé. Hóriyo zodi kuañ de óile, maiyó kuañ de óile baiccá óibo né? Zedún duniyar dec ókkol añára sairi, Amerika hoó, Ostréliya hoó, Cina hoó, Racia hoó, Indiya bóli hoó, supar pawar ola dec ókkol ítara añáráre ham gorí dibo, órir dóil, maar dóil, ítara kuañaile ham no óibo, baiccá óite mone hoilé boóuttu kuañ foribó, óriye kuañaile fua óibo né? Yá yó Arkanor nojuwan ól, murubbi ól, aiyó kiyá buzi no faror, 9 bosór ói giyé goi. Zodi Arkan dec loito mone hoódde óile, duniyai ola kuañaile no óibo, onottú edde añáttun, one ze, onottún edde añáttun nizor zan edde mal loiyóre neeli zagói foribó. Noóile añárar zindigi gulamiyotor mazé nizor fuzzi din arai félaibo, gulamiyotor mazé zaibogói. Allah tobarok wa taala añára onora biyakkore jihador moidanor mazé neeliyóre nizor dec nize loibolla, Mog Buddhistottún nizor decore hári loibolla biyakkore toufik dan gorouk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Allar nobi formadde, Duniyai Allah pake zettór banaiyé, goru óite, sóol óite, manúic óite, jin óite, insán óite, fattór óite, zedún duniyair mazé cis bis asé, ín bekkún mohólukor faidalla. Bekkún añárar faidalla banaiyé dé bóle añára onorálla. Jin edde insánor faidalla. Kintu jinnat edde insánore halla banaiyé, Allar ebadot goríbolla. E faida, faida, faida ola jinis, hókkolottu aró faidamon jinis óiye dé nekkar maiyafua. Hókkolottu aró faidamon jinis ki ze? Nekkar maiyafua. Nekkar maiyafua hare hoó? Allar nobi hádis córifot arek hádisor mazé boyan gorér, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Allar nobi formadde, nekkar maiyafua hoó de uibá. Imandar ókkol, muúmen ókkol, Allar tokowa baade hókkolottu aró betor jinis óiye dé bóle imandar ólla nekkar maiyafua. Ek lombórot Allar dhor, dui lombóror mazé nekkar maiyafua. Halla imandar morotfuaindólla. Nekkar maiyafua hoó hare, إن أمرها أطاعته. Hoó de camiye honó ekkán oçal goríbar fúañti fúañti fura goré. Subhánallah. Bát fadde, salon fadde, hoór dúi de, ekká gorom faní de, ze honó ekkán oçal camiye hoibár fúañti fúañti fura goré, híba bóle nekkar maiyafua. وإن نظر إليها سرته. Dui lombórot nekkar maiyafua hoó de uibáre, ze maiyafuaye sógor icarar hotá fura goré, sóge saibár fúañti fúañti sógor hotá uddúa fura goré. Sók dile sók kúci ó, héengorí sole. Yá añárar e zomanat soón na, maiyafuain ókkol zodi ek zura cúndor hoor táa de óile, gom hoor asé, camire findí dehá no za honódin? No dehá. Ibá botkar maiyafua. Nekkar maiyafua hoó de uibá, ze maiyafuar ikká sailé camir sók thándha. Ibáre hoó de nekkar maiyafua. Kitabor mazé lekédde, sairgán hamolla nizor bibiré mari fare de bóle. Hoónolla? Yad añára bátka fesal óiye, bátka fura óiye, bátka faán no dos, salon kanuni óiye, salon nun beci ki óiye, en hoi baijjai de. Hoor ká dui no dos. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, kitabor mazé lekédde, sairgán hamolla mariba, ek lomborot Allar hukum fura no goríle, nomás no foré, ibáre fiça foribó. Dui lomboror mazé camir zorurot fura no goré de óile, tin lomboror mazé noiya hoor no findé de óile, sair lomboror mazé módi no lagai de óile, aññí hoiyí de ín gorí camire dehá no za, yá maiyafuain de no dehá. Ibá botkar maiyafua. Tin lomboror mazé Allar nobi formadde, وإن أقسم عليها أبرته. Nekkar maiyafua hoó de ibá, zibá camiye zodi soón goré de óile yíanoré soón falon goré. Tui falanarot no zais. Zodi zoódde óile Allar kosóm gorí hoóidde, toré engorí ma góttun elai diyum, en hoiyé. Maiyafua ibá ar no za, no mate. Nizor camir soónoré fura goré de maiyafua ibá óiye de nekkar maiyafua. Sair lomboror mazé, وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. Sair lomboror mazé nekkar maiyafua hoó de ibá, ze maiyafuaye cami górot táileyo no táileyo, camir malor hefazot goré, nizor gaa gagura cáre tin aitta jisimoró hefazot goré. Yá hodún maiyafuain fúl faiyé de bóle. Ibáttu kessú hefazot nái. Zargói, honó zar, hoóikka zar, honó hotá dó nái. Allar nobi, Allah pake Kurane pakor mazé formar, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah formadde, ó maiyafuain ólor jomat, góror bútor táibi, aiyame jahiliyotor dhoil mari diya no nelibi. Uggúa garittu sakkai nái, sakkair mazé tinnán jinis asé, uggúa thíp, uggúa thaiyar ar uggúa ring. Thaiyar ebbe baáre táke, thíp zibá asé íba bútore táa. Ring zibá asé íba aró bútore tá. Hotodin baade thaiyar zeéñtte baár kúle, thaiyaror bóle thífe hoódde, hoóde añáttu yó baáre tá foribó, tui boóut bosór baáttu soillós. Eén hoói zodi thíf íba ebbere norom tiníyanor bútore, thíf zodi baáttu dóo dóile hoddúr zaiba de, thíf íba fañsar óibo, botol báñga golibó, keñça golibó, haim golibó, fattór golibó, thíf hán ói zaibógoi, gari eksiden ói zaibó. Óibo né noóibo de? Yó musolmanor maiyafuain ól, ó fordanocin maa boinain ól, one uggúa thífor moto maiyafuainottú bútore tá foribó. One zodi baáre neilló dóile, hoddúr zaiba de, morot fuain ókkole, juan fuain ókkole, hóraf fuain ókkole, ekzone ekkán ekkán hotá hoibó, ekzone dhoilla dhoilla goríbo. One yó thífor moto fañsar ói zaibógoi, thífor dhoilla ói zaibógoi. Bazaror mazé soón na, zedún miçá jinis asé, bála jinis asé, guri di raké né náki uidda raké? Guri di raká foré. Yá yó maiyafuain hoddin, alem ulama ókkol óiye de maiyafuaindottún, nobi ókkol óiye de maiyafuaindottún, muhaddes mufti óiye de maiyafuaindottún, dhoóñr dhoóñr mastor ókkol, dhaktor óiye de maiyafuaindottún, maiyafuain ínottún bútore tá foribó. Bútore goli tá foribó. Etolla mere muhtarom buzurgo ar dusto, soón na beci kimoti jinis. Ze kimoti jinis córno mesal, baáttu zolir gira de, héçe bútottún berar gira de, héçe bútor zai kamarar bútor, fetir bútor ere, héçe kuttha eggúa de, héçe bútor rui de, ruiyor bútor cúna raké, beci dami de né bedami de? Dami de. Maiyafuain hoddin córnottú aró beci dami. Etolla añárar decór mazé maiyafuain ókkolore zoril gira dito, one zeçe bútor forda dito, héçe bútor berar gira di, berar bútor raito. Hokkán girar bútor raito. Aziya kiyá, ehónor zomanat maiyafuain ókkol beforda beci mari diya. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, kitabor mazé lekér, hóde uggúa mecin, thiañr mecin soóna. Thiañr mecin beci dami de, hoggúa gaád di, hok difarment di bútore, honíkkiye nodeké fán éçe thiañ banadde. Thiañr mecin zodi rastai rastai manúic ókkole deké de héndilla zagat zodi banade óile, e mecin íbattún bezal thiañ bair óibo. Ó fordanocin maa boinain ól, ó juan bái bondú ól, murubbi hozorat ól, aññí edde onor bibire ziyóre, aññí edde onor mare zodi góror baire nelai di dóile, e bibi íbattún, e boin íbattún, maa íbattún bezal fua bair óibo. Óibo né noóibo de? E hotálla maiyafuain hodinore Allah pake Kuranot formadde, ó maiyafuain ólor jomaat, tuáñrattú góror bútor táa foribó, góror bútottún neeli nofaribá, ayame jahiliyotor dóil mari diya góror bair ói nofaribá. Allah tabaraka wa taala añára onorar maiyafuain ókkol beggúne góror bútore tákibolla, forda loi tákibolla, one ze Islam dormo mozin solibólla beggúne toufik dan gorouk. Aziya tinnán sairgán hotá hoilam. Ek lomborot nomásor hotá, dui lomborot maa bafor ehsáni, tin lomborot jihador hotá, sair lomborot fordar hotá. Ze honó uggúa maiyafua nizor cámir ekkán hoot dúi dibo. Cámir ekkán hoot dúi. Hadis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, maiyafua híba kúciye zodi nizor cámir ekkán hoot dúi dóile, Allah tabaraka wa taala maiyafua híballá 1000 gán suwab lekí dibo. Maiyafua íbar amolnamat mazé 1000 suwab lekí dibo. Maiyafua íbar zibonot mazé de goijjé de guná, e gunar bútottún 2000 guná maf gorí dibo. Maiyafua íballá jonnotor mazé 1000 gán doroja bulondo gorí dibo. Zedún niki beilor foór foróde mohluk asé, beilor foór foróde zettór duniyai asé, eçé zeduggún mohluk asé, e mohlukin beggúne maiyafua íballá mogforotor dua goríbo. Cámir hédmot goillé ekka ekka fozilot né beci fozilot? Arek hádisor mazé aiccé de, ze honó uggúa maiyafua nizor cámir hédmot goríbo, hoó sára, Allar nobi formadde, manúic íbare, e maiyafua íbare 7 tula cúna Allar rastar mazé dan goijjé de eduggún suwab dibo ya. ze honó uggwá maiyafua nizor cámi hoói baade hédmot goijjé de óile, e maiyafua íbaré Allah tabarok wa taala 7 tula cáñdi Allar rastar mazé sódka goijjé de edún sóab dibo. Hóde huzur nogoillé kiyá? Hádis córifot formar, قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبان. Allar nobi formadde, honó uggwá cóhare nizor bibiré dhahaiyé, dhahai baade nizor bicánar ikká maiyafua inkar gorí félaiye, cámir hotá no mane, inkar goijjé de óile, Allar nobi formadde, فبات غضبان, maiyafua morotfua dunúzon guccár hálotor mazé rait guzoijjé de óile, لعنتها الملائكة حتى تصبح. Fózor ó foijjonto Allar fírista ókkole maiyafua íballa laánotor dua goríbo, subhánallah. E hotálla ze maiyafuain cámir naforman beci óibo, maiyafuain ínottún ekkán na ekkán mosibot táibo. Hospitalor lainor mazé morotfuain beci né maiyafuain beci? Maiyafuain beci. Ze honó ekkán mosibotot, biyaramot, ciyaramot, mosibotot sailé maiyafuain beci. Kiyá? Maiyafuain cámir naforman beci né formabardar beci? Naforman beci etolla. E hotálla Allah tabarok wa taala añára onorar maa boinain dóle, fordanocin maa boinain ókkolore beci beci cámir etaat goríbolla, forda mozin solíbolla, juan ókkolore jihador moidanot nelíbolla, nomaz foríbolla, maa bafore ehsáni goríbolla beggúnore toufik dan gorouk. Amin. اللهم آمين. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin, ó Allah, raitor nici foijjonto giyé goi. Añára hodún gunagar, siyakar, badkar, nalayek, naforman. Allah, mujrim ókkol tor dorbaror mazé hát tuli añára beggúnor somosto zibonor guná hotá maf gorí de, Allah. Ya Allah, añárar maa baf ókkol, ustad ókkol, jagir ókkol, jagirni ókkolor guná hotá maf gorí de, Allah. Rabbul Alamin, fura duniyar zinda murda, házir gaib, maiya morot beggúnor guná hotá maf gorí de, Allah. Ya Allah, zedún manúic ókkol koborstanot giyé goi, Rabbul Alamin, koborbaci ókkolor kobor azab maf gorí de, Allah. Hás gorí añárar kiyór baf giyé goi, kiyór maa giyé goi, kiyór baf maa dunizon koborstanot giyé goi, kobor azabore maf gorí de, Allah. Ya Rabbul Alamin, ó Allah, añárar kiyór bafore eri aiccí, kiyór maare eri aiccí. Allah, hás gorí añí gunagaror maa yó tái giyé goi Arkanor zobinot. Allah, Arkanor bugottú dhak marer, ban ban lagir. Ó fut, که بر ما می‌روی دامن کشاد، بر سر اخلاص الحمد بخوان. Bangladecor zobinottú táile ekbar Alhamdu Corif fori fat asé na? En hoi dhak marer fán lager, Allah. Tui añárar maa baf ókkol zará Arkanor zobinot tái giyé goi, ítarar kobor azab maf gorí de, Allah. Ó Allah, zedún báiyain ziyolhánor mazé bonda asé, raháir bebosta gorí de, Allah. Allah, biyaram ókkolor biyaram cefa gorí de, Allah. Allah, hás gorí añárar háttun ki biyaram asé tui becók zanos. Allah, diabetes, pressure, gastric, jaundice, Allah, honó hospitalor mazé nogosór de endilla biyaram. Rabbul Alamin, tor kudurotir dawai ocud bebohár gorí di, añára beggúnor biyaram cefa gorí de, Allah. Ó Allah, hás gorí añárar Rohingya ókkolore din Allah kobul gorí lo, Allah. Ó Allah, juwan ókkol, murubbi ókkolore jihadolla kobul gorí lo, Allah. Rabbul Alamin, ya Arhamar Rahimin, ó Allah. Ya Allah, añára bekkúnore nomazi ola banai di Allah. Fordanocin maa boinain ókkolor guná hata maf gorí do Allah. Forda mazin solibar toufik dan goró Allah. Ya Rabbul Alamin, ó Allah, koboror azab maf gorí do Allah. Añára bekkún moronor baade koboror azabottún, hácoror azabottún, fusarator azabottún hefazot goijjó Allah. Allah, hás gorí Bangladecólle malamal loi borpur gorí do Allah. E decór RAB, army, police, BDR, CIC, SAR, zedún musolman asé, biyakor guná hata maf gorí do Allah. Allah, zedún musolman ókkolor añáráre saájjo gorér, biyakor guná hata maf gorí do Allah. Hás gorí Allah, aziya ze mahfil kaim goijjé Nozomiya bái, Allah, ibar guná hata maf gorí do Allah. Ibar duwa fuar akika goijjé de Allah, inor suwab fin, e waz mahfilor suwab fin ibar bamma furai giyé goi, kobor azab maf gorí do Allah. Allah, Nozomiya báiyore Allah, bamma ze koborot giyé goi, Allah, koboror maze hono ocanti táke óile, e waz mahfilor suwab diyóre Allah, cánti loi bodoli do Allah. Kobor maze den dhákottún, ban dhákottún, uottún, nisottún, sairó dhákottún nuror batti di for gorí do Allah. Kobor loi jonnot loi surak gorí do Allah. Ya Allah, ibar egana gucthí, attiyo sozon zedún koborstanot asé, Robbul Alamin, biyakor guná hata maf gorí do Allah. Allah, ibar egana gucthí, attiyo sozon zedún duniyait asé, biyakor hayatot, sehetot, umoror maze borkot dan goró Allah. Ó Allah, raitor neci ói giyé goi duggun murubbi ókkol, juwan ókkol. Ó Allah, bout maiyafuain ókkol hát tulí de táibo. Hár dilor maze ki guzorer tui becók zanot, fottek zonor dilor mokasede hásanore furon gorí do Allah. Allah, Nozomiya báiyor Allah, bibir guná hata maf gorí do Allah. Ibar guná hata maf gorí do Allah. Ó Allah, ítara duní zonor afosor maze ettefak, ettehad, miljul, muhabbot kaim gorí do Allah. Fuazziyar hayatot, sehetot, umoror maze borkot dan goró Allah. Allah, ze fua duwai Allah akika goráiye, ó Allah, zehen hafaza gorí di, Hakkani Robbani hafez edde alem banai diyo Allah. Maiyafuain edde óile rahana jat bicthi zobor, ontoba hadis, fazail amal foraiyo Allah. Ya Allah, ma baf ókkolor córil thánda de endilla fuazzí toiyar gorí do Allah. Robbul Alamin, añárar deccanore, Arkanore, añárar Rohingya musolman ókkolor hókot azad gorí do Allah. Ó Allah, fummikká sai sai, ó Allah, saite saite sóge kuwa gorir, ar hotokkal hañdabi. Allah, murar faáror bútore baf balluk táito de eçe, añárare ar hotokkal raibi. Allah, ze naformanir zoriya tui añárattu dec hári loiyos, yíanottú maf sair. Añára beggúnore Arkan decor girós banai do Allah. Ó Allah, añárar baf ma ókkol, egana gucthí ókkol, ó Allah, añárar mosjid madrasa ókkol, hefzahana ókkol, tobligi marakes ókkol, Arkanor zobine hañder. Ó Allah, añáralla hañder. Ó Allah, tui añára beggúnore zoldi Arkanor decor girós banai wafes zaibar suzuk dan goró Allah. Ahéri foriyad añára beggúnore hojje Baitullah nosib goijjó Allah. Rozaye Akdosor ziyarot nosib goijjó Allah. Ya Robbul Alamin, ó Allah, zedún manúic ókkole Allah bidecor maze asé, Allah, nizor decót wafes aibar suzuk dan goró Allah. Añárar egana gucthí, attiyo sozon zedún bidecor maze asé, asmani bola, zobini bola, fezai musibotottú hefazot goró Allah. Hás gorí Nozomiya báiyor egana gucthí zodi bidec táke óile, ó Allah, ítarar hayatot, sehetot, umoror maze borkot dan goró Allah. Ya Robbul Alamin, ó Allah, e báiye ze moksude waz mahfil kaim goijjé, ibar mokasede hásanore furon gorí do Allah. Ibar dilor maze zeto dhoilla moksud asé, fottekkanore furon gorí do Allah. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.